Shangaronshala edisi chongpat no te Zirania constituency ni RBC ni entry kamiwo door-to-door campaign kalaika IPFT ni candidate Shani Deburma manja khabodol ni tekobon adongro. Ashlo 15 Zirania IPFT candidate Shani Deburma lukuro bai koklam shawi borni talbital jangzani kokno khanaka abo haikino 15 Zirania candidate Shani Deburma kok shanan thangi shaka amsani lukuro fine edisi chongbato IPFT bodol no gobang board bai goplai khlaine hinoi RBC ni sini NC para khobjago jongoro dutu khalai tongo amni bagai ang pulana hambai maro sini electronic media no kaparis khaimani bagai sung o RBC NC para no kaparis khaina nai tongo ang koinai joto o jagani lukurok no NC para ni ano sahojogita khaidi norok asibat khaidi norok damario budugo ano kaplai khaidi ang norok ni paseo tongoi samung khaina ni bagai ang ongkhorjak joto ang siklarok no koinai ani bukuk chongno koinai rangsani bukuk chongno takuk chongno ani okrarok no koinai norok joto no ano budugo damario budugo kaplai khaina ni bagai ang joto no habui meya phano nongni NC parani ang norok no koinai norok baino ang buskango samung khainai norok ano phandudi subadi damario budugo ano kaplai khaidi apuro ang norok bai joto bai asugoi samung khainai amoni bagai ang norok no asibat sano koijao khulumo norok subadi ang 15 jurainani mononi to pratingai ang norok no khulumoi kobogjao norok ano sahojogita khaijabai asana tini je noga habui ning je nokong kok saka mobile ma tongkha tai busuk rok budok ma na asarok balake respond kaham positive o jagani ano borok tawana rihini sawo jonogondo nono bud khainai o jorao jeng sikla jubokrok no ongkhori samung khainani nei borok asibat khaika amoni bagai ang tiar tongnai jotono tui samung khainani bagai ang sobao ongkhoka norok jotoni yak baksa yak thamsa kha baksa khaye jeng samung khainai belaki positive je jeng nogo habui komani prosar khaimani radio amni bagai ang jotono na hambai maro jengno yachak songmani bagai tai koine ang kaplai khainani bagai norok tai kisisa kosto khaye da mario 12 tarikh budugoi kaplai khaijadi joy khaijadi Mandani Shimi Molini Kokthom Chuni Khorang